Стыр экраныл уарзон кинонывмӕ бакӕсын кӕй нӕ фӕнды. Горӕты кинотеатрты кӕддӕриддӕр къахбавӕрӕн дӕр нӕ вӕййы. Хъыгагӕн, районты ахӕм рӕттӕм афтӕ бирӕ адӕм нӕ цӕуы. Кӕд сын киномӕ бакӕсынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ скодтой, уӕддӕр уавӕр нӕ ивы. Зӕгъӕм, районты цы кинозалтӕ скодтой, уым адӕм бирӕ нӕ вӕййы. Цӕмӕн афтӕ у, уый базоныныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Ныртӕккӕ районты кинозалты боныгон ӕвдисынц зындгонд фӕсарӕйнаг кинонывтӕ, фӕлӕ залы иунӕг адӕймаг дӕр нӕй. Алагиры культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы хатт афтӕ нӕ вӕййы. Тынг бирӕ адӕм дӕр не рбацӕуынц, дыууын адӕймагӕй фылдӕр нӕ вӕййынц. Афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ къордгӕйттӕй ӕрбацӕуынц, фӕлӕ арӕх нӕ, ӕрмӕстдӕр цымыдисаг киноныв куы вӕййы, уӕд. Ахӕм уавӕр ис Ӕрыдоны культурӕйы хӕдзары дӕр. Ам та залы ӕрбаййӕфтам 13 адӕймаджы. Кусджытӕ уый стыр циндзинадыл нымайынц, уымӕн ӕмӕ сӕм уыйбӕрц адӕм рагӕй нал уыд. Боны дӕргъы сӕм хъуамӕ уа авд сеансы. Кинонывтӕ алыхуызон жанрты ист сты. Фӕлӕ адӕмы сцымыдис кӕнын уӕддӕр сӕ къухы не фты. Уый та уымӕн, ӕмӕ сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ адӕмы фӕнды зындгонд фӕсарӕйнаг кинонывтӕм кӕсын, нӕ бӕстӕйы стыр горӕтты кинотеатрты кӕй ӕвдисынц, уыдонмӕ. Фӕлӕ цӕмӕй ахӕм кинонывтӕ балхӕной ӕмӕ сӕ районтӕм ӕрбаласой, уый тыххӕй хъӕуы ӕхца. Уӕвгӕ сӕ самал кӕнӕн дӕр ис. Фӕлӕ адӕм кинотеатртӕм куы нӕ цӕуой, уӕд цавӕр ӕхцатӕй? Нӕ кинотеатр куы байгом и, уӕд ермӕ ну, адӕм цӕуынц фыццаджыдӕр фылдӕр уыди, фӕлӕ ныртӕккӕ гыццыл къаддӕр цӕуынц, фӕлӕ уӕддӕр цӕуынц адӕм, фӕсивӕд. В основном молодежь, афтӕ ис зӕгъӕн. Мӕнӕ нӕм нӕ расписанимӕ гӕсгӕ цы кинотӕ ӕрцӕуы, популярныйдӕр кӕцы вӕййы прокаты, уыцы киномӕ дзӕбӕхдӕр фӕцӕуынц адӕм. Киноуарзджытӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ уавӕртӕ скодтой дыууӕ азы размӕ. Федералон программӕйы ӕххуысӕй нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ сарӕзтой кинозалтӕ. Сифтонг сӕ кодтой мырон ӕмӕ нымӕцон кусӕнгӕрзтӕй. Се ппӕт дӕр сӕ разӕй баззадысты, фӕлӕ сӕ цин бирӕ нӕ ахаста. Цалдӕр мӕйы фӕстӕ залтӕ ӕрбамӕгуыр сты, адӕм киномӕ нал цӕуынц, ууыл сагъӕс кӕнынц Елхотты кинозалы кусджытӕ дӕр. Арӕх цӕвӕм ацы кинойы, фылдӕр вӕм изӕрӕй скъолайы фӕстӕ. Ерынӕм карантинимӕ нӕ бон сси райсом ӕрбацӕуын. Стӕй ма нӕ фӕндид, цӕмӕй дзы ӕвдисой ирон кинотӕ, нӕхиуӕттӕ. Сарӕзтой дзы ног 3D-зал. Кинодзаутӕ кинонывмӕ уым кӕсынц. Бындурон цалцӕджы фӕстӕ йӕ байгом кодтой ӕртӕ мӕйы размӕ. Ам дӕр та сӕ цин цалдӕр къуырийы йеддӕмӕ нӕ ахаста. Адӕмы киномӕ кӕсын фӕнды. Фӕлӕ уӕддӕр бирӕтӕ боныгон нӕ уарзынц кинозалмӕ цӕуын, уымӕ гӕсгӕ дзы адӕм бирӕ нӕ вӕййы. Ис ахӕм организаци фонд «Кино», зӕгъгӕ. Субсидитӕ нын уый дӕтты, ӕххуыс кӕны кинотеатрты рӕзтӕн дӕр. Фӕлӕ нӕм кинотӕ чи рбаласы ӕмӕ нын нӕ репертуарон пълан чи аразы, уыдонӕн цы бафидӕм, уыдонмӕ гыццыл фылдӕр хъусдард куы уаид, стыр проценттӕ сты ӕмӕ сыл не ххӕссӕм. Уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕм ӕргом аздахой. Зӕгъӕм, 15 000 сомы ӕгӕр бирӕ у, мах та алы мӕй дӕр хъуамӕ уымӕй къаддӕр ма фидӕм. Культурӕйы хӕдзӕртты сӕргълӕуджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ цы киноныв равдисдзысты, уымӕй аразгӕ у сеансмӕ цал адӕймаджы ӕрбацӕудзӕн, уый. Хъыгагӕн, цы кинонывтӕ балхӕнынц, уыдон бирӕ хатт адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуынц. Культурӕйы хӕдзары кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зӕронд советон кинонывтӕм кӕсын дӕр кӕй фӕнды, ахӕм адӕм дӕр гыццыл не сты. Фӕлӕ сӕм уымӕй уӕлдай ма фӕфӕнды, зӕгъӕм, ирон кинонывтӕм бакӕсын, фӕлӕ сын уыцы фадат нӕй. Кинозалты ӕвдисынц, кинойы фондӕй сӕм кӕй ӕрбарвитынц, уыцы кинонывтӕ. Районты культурӕйы хӕдзӕртты хицӕуттӕн сӕ бон аивын ницы у, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕрдмӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ уӕд адӕм фӕфылдӕр уой. Гӕззаты Зӕринӕ, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.